Hola a todos, nosotros somos Lino Bando y Juliana Muñoz, estudiantes de noveno semestre de Administración de Seguridad y Salud en el Trabajo de la Corporación Universitaria Minuto de Dios. El día de hoy presentamos nuestra secuencia didáctica titulada El Gran Consejo de los Animales, fábulas que nos enseñan a vivir, diseñada para estudiantes de grado quinto entre 10 y 11 años. En los estudiantes de grado quinto identificamos una problemática frecuente. La lectura se ha vuelto mecánica y desconectada de sus emociones. Además, tienen dificultades para desarrollar habilidades como la empatía y la convivencia. Por eso elegimos la fábula como eje central. Nuestra secuencia tiene una duración de 3 sesiones de 60 minutos y se llama El Gran Consejo de los Animales. En cuanto a nuestra pregunta problematizadora, es la siguiente. ¿Cómo puede la fábula fortalecer el desarrollo psicoemocional y prosocial de los estudiantes de grado quinto, despertando en ellos el placer por la lectura? Y nuestro objetivo es diseñar una secuencia basada en la fábula para fortalecer esas habilidades a través de actividades lúdicas, creativas y reflectivas. Para iniciar, proponemos el animal que me representa. Cada estudiante elige un animal con el que se identifique y explica por qué. Luego hacemos preguntas detonadoras. ¿Qué es una fábula? ¿En qué se diferencia del cuento? Y cerramos el inicio con una dramatización breve de la liebre y la tortuga con 2 voluntarios. Esto activa conocimientos previos y genera motivación desde el primer momento. El corazón de nuestra secuencia es el gran consejo de los animales. Primero, pues los estudiantes leen las fábulas de Esopo, La Fontaine y Tomás de Iriarte, de forma individual y grupal. Luego responden una guía que conecta los personajes con sus propias emociones y valores. Finalmente, pues cada grupo crea su propia fábula usando Canva o Book Creator. Esta actividad trabaja pues la empatía, el trabajo en equipo y principalmente el pensamiento crítico. Para cerrar, usamos la ruleta de la moraleja, una ruleta digital con preguntas reflexivas donde cada estudiante responde oralmente y permite identificar vacíos y cerrar la sesión de una manera lúdica. Y como evaluación aplicamos el semáforo de aprendizajes en Padlet, verde para lo aprendido, amarillo para las dudas y rojo para lo que mejorarían. Esto nos da retroalimentación real y directa de los estudiantes. En cuanto al material utilizado en esta secuencia didáctica, sería el siguiente. Primeramente, pues los materiales que usaríamos incluyen copias de fábulas, guías de análisis y tarjetas de colores en lo físico. También, pues en lo digital sería Canva, Mentimeter, Padlet y YouTube en lo digital, como lo dije. Pues el impacto esperado es que los estudiantes construyan un vínculo genuino en la literatura y desarrollen competencias lectoras, comunicativas y socioemocionales de forma integrada en equipo. Reflexión sobre los aprendizajes. Este curso nos enseñó que enseñar literatura es crear experiencias que toquen la sensibilidad del niño. Aprendimos que el desarrollo psicológico del estudiante debe guiar cada decisión pedagógica y que géneros como la fábula son herramientas poderosas para trabajar valores y emociones.